Salut les amis, salut, c'est Khalidou encore. Oui, vous voyez, ça c'est les pistons neufs. J'ai pris les bielles anciens, j'ai remis dessus, j'ai changé tous les bacs, j'ai changé les segments et les coussinets neufs, et les coussinets neufs et les bacs on l'a changé neufs, les segments neufs. Voilà, piston neuf. Regardez-moi ça, comment c'est joli, ça brille mec, ça brille. Alors c'est vraiment joli, hein. Ouais, j'ai hâte quand je travaille des choses comme ça. Sérieux, voilà, j'ai hâte de bosser des trucs comme ça. Tout est neuf, hein, ça brille comme l'or, hein. Bientôt on va la mettre dans le bloc.